Mae'n beth yw'n brathos dan pegan wahanol wledydd yn portreadu y penguin ynddo. Wel, dyna ddifir, oherwydd mae'r gair penguin yn air Cymraeg wrth gwrs ynddo, a mae'r cofnod cyntaf o'r gair yna yn cael ei ddefnyddio yng nghyswllt yr adar yna sydd yn byw i lawr yn yr Antarctic. Yn dod o 1578, pan oedd Francis Drake ar y Golden Hind yn gwylio drwy Cilfor Magellan rownd gwylo De America. Ac oedd nhw'n gweld y radar yma yn y môr, yn nofio. A dyma mi'n dweud yn ei log yma. Infinite were the numbers of the fowl the Welshmen call penguin. A dyna'r cofnod cyntaen o'r gair yna sydd wedi dod ebyn hyn mae'n debyg yn un o'r geiriau Cymraeg sydd efo dosbarthiad ehanga mae drwy holl, wel, fisoedd y byd mwyn i lai, ynddo.